Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv taaih zuqc mienh muoz-doic dorh jienv naaiv mingh, mingh hei naaiv. Yie mingh hei mienh muoz-doic, caux jienv mingh oc. Nyungc jorm nyei oc, ziux ziux nyei oc. Gan jienv mingh mienh muoz-doic, yie mingh hei mingh maaiz yunh. Jangx lamh koi buonv mbopv buonv njaih aqv. Juang-zinx nyei jauv nzengc mv maaih. Zuqc mingh maaiz yunh aqv. Maaiz yunh, buonv njaih buonv mbopv. Gan jienv mingh mienh muoz-doic aac. Caux jienv mingh oc, dangh geh maaiz duqv haaix nyungc yunh. Wuov maaih 10 hnoi hnangv mbuo, ninh mbuo koi buonv ndau wuov, ndau wuov buonv mbopv haaix buonv njaih haaix oc, mv baan naaiv. Mv baan naaiv ninh koi nzengc aqv loh, mienh muoz-doic. Mba'hnoi baan naaiv ninh koi juang-zinx oc. Koi congx mv baan ninh koi nzengc. Gan jienv mingh mienh muoz-doic. Dangh geh maaiz duqv yunh duqv oc. Caux jienv mingh oc mienh muoz-doic. Tov mbuo dauh zaqc norm like, zaqc share, zaqc subscribe bun mienh muoz-doic caux jienv mingh gaax. Dangh geh yie haih maaiz duqv yunh fai mv duqv. Ih hnyangx naaiv leiz-fingx tiuv nyei, ninh mbuo bun longc hlieqv yunh hnangv nor, yie mingh lorz gaax duqv mv duqv. Ok, let's go mienh muoz-doic, buangh mbuo huaav hei oc. Ok, let's go. Taux ga'nyiec daaih mienh muoz-doic. Taux ga'nyiec daaih, yie bieqc mingh mangc gaax. Janx maaih yunh maiv oc. Bieqc mingh mangc gaax oc. Zuqc buang ga'naaiv nzuih naaiv. Buang nzuih ninh mv bun bieqc naaiv. Buang nzuih. Ok, caux yie bieqc mingh mangc gaax. Hnangv nor lui houx, zuqc mingh saav lomc houx naaiv. Ok, gan jienv bieqc mingh gaax, lorz duqv yunh duqv mienh muoz-doic, caux jienv mingh mangc gaax oc. Cuotv daaih mienh muoz-doic, janx mv maaih, maiv maaih yunh naaiv. Maaiz nzengc mienh muoz-doic. Yie zuqc mingh diex norm hei lorz gaax. Norm naaiv daaih maaic wuov buonv orv nyei ga'naaiv lorqc mv baac maiv nzengc aqv. Janx maaiz duqv nduqc camv maiv hiuv. Ok, gan jienv mingh dangh gaax yie mingh gaax. Taux diex norm mangc gaax haih maaih mv maaih. Yie mingh wuov haaix Big Five wuov mangc gaax. Mangc gaax Big Five maaih fai mv maaih. Mv maaih nor yaac dangh taux ziangh hoc nor yaac mv duqv dauh mingh saav lomc wuov mienh muoz-doic. Ok, gan jienv mingh mangc gaax oc. Dangh geh mingh gau, lorz gau gaax, duqv fai mv duqv. Hnamv daaih daaih zuqc duqv mienh muoz-doic, mv duqv nor yaac mv duqv daaih buonv ni. Zuqc duqv lorqc. Diex mingh liuz Big Five mv maaih liuz daaih mingh Walmart mangc gaax. Ok, gan jienv mingh mienh muoz-doic, daaih ganh norm aqv, daaih gau mv duqv yunh. Zuqc mingh ganh norm hei lorz gaax duqv fai mv duqv. Mingh dangh youh mienh muoz-doic. Mingh ganh youh nzengc aqv loh. Youh nzengc aqv, za'gengh youh. Hnoi jaax cie daic naaiv, mv daaih dorh cie naaiv. Naaiv youh bamc norm aqv. Daaih daaih youh. Daaih daaih youh mangc mingh za'gengh youh nzengc loh mienh muoz-doic. Youh naaic mbuo dinh. Mbuo dinh daaih naaic hietv lauh daaih naaic ninh. Wuov. Dapv jienv youh loh. Dapv jienv youh. Nzitv hnangv. Ok, mienh muoz-doic, dapv daaih youh yie mangc mangc mingh. Caux jienv mingh oc, yie mingh jiex kang mingh lorz gaax wuov. Duqv yunh duqv oc, gan jienv mingh oc. Ok, da'yie mi'aqv loh. Aengx taux norm hei daaih mienh muoz-doic. Yie mingh mangc gaax, maaih fai mv maaih. Jiex dangh jauv. Yie mingh mangc gaax maaih fai mv maaih. Norm mangc liuz maaih nor zuqc mingh, zuqc mingh Walmart. Walmart mv maaih liuz nor zuqc mingh ndiev maengx wuov, 120 wuov diuh jauv wuov nor mbuo nziex haih maaih mv bei. Naaiv lamh taux koi buonv orv aqv. Nziex ninh mbuo maaiz nzengc nyeic hnoi naaiv jaax koi norqc nqo naaiv mv baac mienh muoz-doic. Jaax koi norqc nqo ih zanc naaiv, ninh maaiz nzengc mv baac hiuv aqv. Maiv bieqc nor mangc gaax. Kuv mv jangx dorh buangv nzuih ga'naaiv. Zimh zorqv dorh buangv nzuih ga'naaiv mv bei. Ok, mienh muoz-doic gan jienv mingh oc. Yie mingh zorqv dorh buangv nzuih ga'naaiv liuz, maaih bieqc norm hei naaiv, naaiv naaiv, nqaang naaiv. Ok, buangh mbuo yie gu'nyuoz hei oc. Mienh muoz-doic yaac lorz mv duqv aqv. Daaih duqv i norm hei nyei mv maaih aqv. Ninh gorngv ninh daaih mv maaih oc, duqv 6 hlaax nyieqc naaic. Naaic gorngv, hiuv duqv hnaangx lorz lorh mienh muoz-doic. Mv duqv buonv orv yaac mv hiuv leiz nzunc hnoi. Yie mingh huaav Walmart mangc gaax. Gorngv Walmart mv maaih liuz naaiv, mangc gaax nor zoux aqv. Mv hiuv loh. Yietc gauv naaic mv maaih jiex hnangv naaiv oc. Yunh naaic, hnangv zanc yaac maaih nyei. Ih zanc naaiv, ninh mbuo za'gengh maaiz nzengc fai nor, janx buonv norqc daaih, janx gengh maaiz nzengc aqv. Mengh baeqc loh mienh muoz-doic. Lorz mv duqv yunh buonv norqc loh. Yie maaih lorh loh yunh naaic ninh mbuo mv bun longc. Ninh tiuv leiz mingh oc. Naaiv yie zuqc ganh maaiz siang-yunh nyei. Gan jienv mingh mienh muoz-doic, dangh geh lorz gaax duqv yunh mv duqv. Norm norm mv maaih. Norm hei norm mv maaih, oix zuqc ganh mingh lorz dieh norm naaiv. Se mingh mangc gaax lorz gaax duqv mv duqv hnangv. Mv haih hnangv zoux. Oix nongc zuqc lorz taux duqv, lorz mv duqv oix zuqc lorz. Zuqc mingh lorz taux duqv hnangv. Gan jienv mingh mienh muoz-doic. Daaih taux ndau daaih loh mienh muoz-doic aac. Ih zanc naaiv daaih taux ndau daaih gan mingh norm hei. Mingh lorz gaax duqv fai mv duqv nor. Mingh i norm hei nyei mienh muoz-doic aac, mv maaih oc. Mv duqv buonv orv bei, mv duqv saa lomc bei loh, lorz mv duqv yunh naaic. Caux jienv mingh mangc gaax, dangh gaax yie haih lorz duqv yunh mv duqv oc. Yie mingh norm hei mangc gaax. Mangc gaax maaih, maaih yietc gauh nor maaih nyei lorqc, mv baac mv duqv jiex naaiv oc. Gorngv yunh naaic nzengc mingh naaic zungv mv gaengh duqv jiex nyei mienh muoz-doic. Haaix zanc yaac buatc maaih nyei oc. Mv baac caux jienv mingh mangc gaax oc. Ih zanc mangc gaax yie mingh gau haaix nor, wuov lorz gau gaax duqv nyei fai maiv duqv haaix nor, gan jienv mingh mangc gaax oc. Zanc taux naaiv dangh siqv loh, zueiz naaiv dangh siqv zuov. Ok, gan jienv mingh mangc gaax oc. Buangh mbuo jiex hei mangc gaax, dangh gaax duqv mv duqv. Aengx taux norm hei daaih mienh muoz-doic. Caux jienv mingh mangc gaax norm maaih fai mv maaih. Hiuv bieqc gu'nyuoz mangc gaax. Gorngv norm maaih liuz naaiv, gaax zuqc miuc ndiev go norm wuov. Dangh baav maaih nyei lorqc, ndiev bung naaiv go deix. Lueic mingh oc. Lueic mingh daaih, wuov daaih ndau lorz ndau hnangv, mangc gaax ndau maaih fai mv maaih. Mv hiuv. Gan jienv mingh mienh muoz-doic. Gu'nyuoz mangc gaax oc. Mangc gaax maaih fai mv maaih, mv hiuv loh. Oix hiuv nor zuqc gan jienv bieqc mangc gaax nor. Ok mienh muoz-doic. Taux naaiv ga'nyiec daaih loh. Yie bieqc gu'nyuoz oix zuqc ndongx jienv naaiv. Mv dangh naaiv mv bun mbuo bieqc naaiv. Buangh mbuo gu'nyuoz oc. Buangh mbuo gu'nyuoz hei. Taux gu'nyuoz daaih nor mienh muoz-doic. Mingh bung mangc gaax. Gengh gaax maaih yunh mv maaih naaiv, bieqc naaiv gu'nyuoz hei daaih. Mv baac heuc duqv gorngv maaih yunh mv maaih naaic hiuv oc. Jiex bung go nyei, gan jienv mingh oc, dingh mingh mangc gaax. Ga'naaiv maaih fai mv maaih, gorngv maaih liuz naaiv daaih ziangx lorqc, mienh muoz-doic, gorngv maaih naaiv yietc daaih duqv oc. Ok, gan jienv mingh mangc gaax oc. Zanc taux naaiv gu'nyuoz daaih loh, mingh gaax maaih fai mv maaih oc. Mv maaih, mienh muoz-doic, daaih gau mv duqv yunh oc. Mv maaih yunh oc, naaiv zanc mv maaih yunh nyei loh. Zanc lui-houx naaiv, maaih lui-houx hnangv. Maaih fu'jueiv lui-houx hnangv. Maaih aqv. Mv maaih yunh loh, zuqc mingh gaax deix haaix zanc miuc ndiev nor maaiz hnangv ndau naaiv maaih aqv. Naaiv maaih lui-houx ndau naaiv. Deix naaiv m'jangc dorn lui-houx naaiv. Ziepc feix ndau nyaanh naaiv muoz-doic. M'jangc lui-houx nzengc. 16 ndorn deix naaiv. Bung deix naaiv benx m'sieqv dorn nyei huaav bung deix naaiv. M'sieqv dorn lui-houx dorng huaav bung deix naaiv. Mv maaih yunh lorqc, muoz-doic, yie zuqc cuotv aqv, zuqc cuotv mingh mangc gaax deix mingh haaix lorz duqv yunh beiv. Daaih naaiv mv maaih yunh aqv. Sic lorz mv duqv lorqc, mienh muoz-doic, yangh gaax cuotv lorqc. Cuotv nzuonx lorqc. Norm dorngx naaiv ninh mbuo daaih fungx nyaanh wuov. Fungx nyaanh dingh dingh naaiv deic-bung wuov, maaih ninh nquaih muoz daaih naaiv fungx naaiv, mienh muoz-doic. Daaih fungx jiex nyei naaiv. Deix naaiv souv nzuonx daaih fungx nyaanh naaiv. Naaiv 100 naaiv nongc hienx ndorm nyaanh zuqc mbuo fungx. Fungx MoneyGram mbuo muoz-doic. Cuotv lomh muoz-doic. Cuotv aqv. Cuotv taux ndau daaih loh. Janx camv gau, norm hei naaiv maaih janx camv nyei orqc. Cuotv taux ga'nyiec daaih mienh muoz-doic. Mingh gau maaiz duqv naaiv naaiv. Naaiv nongc saav lomc dingc hnoi mbuo ziux yietv nyei m'nqorngv ziux njang muoz-doic mingh gau maaiz duqv naaiv. Duqv i norm. Duqv i norm naaiv. Caux deix buo norm. Ziex nyungc nyei muoz-doic, janx zanc nyei ganh maaiz daaih. Mv duqv ndau wuov, mv duqv yunh. Mv duqv yunh mv baac duqv nyungc. Baac lorqc mienh muoz-doic. Cuotv taux naaiv ga'nyiec zaqc. Nyutc ziuv ziuv muoz-doic nyutc jorm nyei. Naaiv maaiz daaih liuz dingc hnoi mingh saav lomc mbuo longc mienh muoz-doic mangc naaiv. Maaih i norm nyatv m'nqorngv ga'naaiv oc. Maaih i norm ziux njang naaiv. Naaiv duqv mbuo mienh waac heuc nyuoqc naaiv. Guaih maaiz daaih mingh mbungh jienv dingc hnoi zuqc qiemx longc laaix oc. Ok mienh muoz-doic, ih hnoi mingh lorz gorngv mv duqv yunh aqv. Maaiz duqv naaiv. Ih koi ga'naaiv gu'nyuoz maaih hnyouv mienh muoz-doic. Ih gorngv maaiz nyei lorqc mv baac mv buatc jiex haaix norm maaih ziex nyungc naaiv. Ih koi mangc gaax nor. Koi mangc gaax oc, koi gu'nyuoz maaih haaix nyungc. Aa yo, naaiv longx haic niaa. Caux yie mingh mangc gaax. Mv duqv yunh lorqc mienh muoz-doic. Koi nor mangc gaax maaih mbu'ziex nyungc ga'naaiv naaiv gu'nyuoz naaiv. Aa yo yo. Baeng suonv gaax maaih mbu'ziex nyungc. Nor naaiv. O, koi gorngv nyiemc naaiv. Maaih yiemc gomv jienv gu'nguaaic naaiv, zorqv gorngv nyiemc. Maaih naaiv hlang. Maaih naaiv. I norm daaih ga'naaiv mienh muoz-doic. Dangh gaax haaix nor longc mbuo lorqc naaiv. O, wang nqoi daaih. Liuz. Ga'dapv faah ndie haaix. Naaiv, koi nqoi zorqv faah ndie. Dapv jienv mangc gaax, bungx ziex naaiv gaax nor mienh muoz-doic gan jienv mingh oc. Naaiv, mbuo naaiv naaiv, dapv buo norm oc. Mienh muoz-doic naaiv. Dapv jienv naaiv. Nor nor. Bungx mangc gaax nor. Oi ho, mienh muoz-doic. La'guon jienv. Liuz. Norm naaiv. Mbuo naaiv kaux haaix. O, cunx bieqc naaiv. Naaiv cunx bieqc naaiv mienh muoz-doic. Bungx daaih mingh. Naaiv nangv nor cunx bieqc naaiv naaiv. Zuqc ziangh dorngx mbuo naaiv. Zuqc ziangh dorngx mbuo. Cunx bieqc naaiv mingh. Naaiv. Cunx bungx bieqc naaiv. Bungx naaiv. Naaiv. Cunx bieqc naaiv. Fapv bieqc naaiv. Naaiv nor mienh muoz-doic. Nduqc hnoi mbuo m'nqorngv hlo m'nqorngv faix wuov. Duqv daaih nyatv oc. Nor naaiv. Deix mbuo naaiv nyatv dorngx niaa. Nor. O, dapv dorngx. Dapv dorngx mienh muoz-doic. Deix zien hnangv nor lorqc. Deix zien hnangv nor. Li zai dapv dorngx mingh. Deix naaiv yie nzunc hmien lorqc. Nor. Nor naaiv. Se benx hnangv naaiv mienh muoz-doic. Deix yaac duqv daaih loh. Naaiv. Nor naaiv. Lorz doic wuov, go nor mbuo mangc mbuo nor. Mbuo doic nor yaac njiapv doic hiuv duqv mbuo aqv. Mangc gaax mv deix nzunc hnoi. Deix maaih ziex nyungc ziex nyungc naaiv muoz-doic. Koi mangc gaax. Dapv buo norm. Dapv buo norm naaiv. Aa, maaih nzunc naaiv duqv ziangh ndui nyei mienh muoz-doic. Mingh gau mv duqv wuov, mv duqv wuov yunh mv baac duqv naaiv naaiv. Naaiv daaih jienv bun mbuo mangc gaax nor naaiv. Nor naaiv. Hnangv nor. Bungx bieqc ndaangc. Dapv bieqc mangc gaax zeiz fai mv zeiz. Zeiz daaih lo mienh muoz-doic. Ok. Naaiv norm maiv njiec lorqc nor. Ok mienh muoz-doic aac, norm clip yie buangh mbuo nzengc njiec naaiv oc. Norm clip buangh mbuo nzengc njiec mingh lorz gau mv duqv yunh, njang hnoi yie mingh mangc gaax haaix ndau lorz duqv yunh. Maaih duqv naaiv nzengc daaih yie koi daaih bun mbuo mangc gaax nor. Naaiv mienh muoz-doic laengz zingh mbuo mangc oc, laengz zingh mbuo caux jienv mingh. Mangc liuz gorngv buatc kuh mangc oix mangc nyei naaiv tov mbuo daaih zanc norm like, zanc share, zanc subscribe bun oc mienh muoz-doic. Yie buangh meih mbuo yiem diuh norm clip oc. Norm clip buangh mbuo nzengc njiec naaiv mangc gaax hnangv nor yie mingh maaiz yunh yie daaih aengx ziux bun meih mbuo mangc oc. Ih hnoi naaiv mingh ga'daaih mv duqv yunh aqv. Duqv naaiv hnangv mienh muoz-doic. Ok, yie buangh mbuo yiem diuh norm clip oc. Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic daaih daaih yiem longx oc.